Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, йижарий, марша догӀийла, канал тӀе. Сан цӀе Абдурахман ю, сан 19 шо ду, девшар ду вай Дала мукъалахь. Тахана вай новый видео ю, аша видеош бухахь комментарийш язъеш, китайцаш мичахь бу яам юуш болу, Instagram чохь директ язъеш, китайцаш мичахь бу яам юуш болу, оцунна реакци е бохуш. Шуна дукхачарна иштта хӀара видео хьажа лаьа, цундела со, может быть, последний раз хьожур ву со цуьнга. Если шайн нагахь санна хӀара китайцаш иштта яам юуш хенахь шайн видеош хазахетахь, в комментариях язъе шайн хазахета алий. Суна бакъдерг дийцича, ца хета шуна вообще уьш хаза. ХӀара видео дӀайолале, сан Instagram тӀе подписаться де, хӀокхахь цхьаьна хир ю шуна, давайте видео дӀайолийта вай. Фу, ой, бисмиллахир-рахманир-рахим. Видео дӀайолале, самый интересный комментарий гайта лаьара суна, самый интересный комментарий яздинарг следующем видео чу кхуссур ву шуна. Бисмилла ца даккха кхузахь гӀо хир ду суна. Так, антистресс бокс. 看看啊，这吸力啊！我去， Осьминог ма ю и. 等会儿造了他啊！想看的双击加关注啊！ Всегда перепутать йо аса. Братишка, мегар вац хьуна хьо. 今天来一个 Дика ду цара ца гайта, цара кхидӀа дӀаюкъуш. А хӀун бан ца кхийтар ву со. Цхьаъ дӀаеда ши. О, дӀаеди, гири. ДӀаедира шуна, гири шуна. Побег из тарелки. Новый сериал. 来，朋友们，既然发财线这双击发发大， ДӀаеда ши. 来一个大崩溃。 ДӀаеда ши аьлла бакъ вай си иза. Ну, кхайкхар дерш, со цец хӀун ду хаьа шуна, соус яц кхайкхар, хӀун ду да. 进来的男生女生啊，想看爆头的双击加关注啊，咱们直播间吃它。今晚就不爆头了啊，来一个身枪。 Соус шо. 换人的腿啊。 Им ша Ролтон сан дӀаюуш ю. Ас видео чохь ма аллара, Ролтон сан дӀаюуш яра им. 男人双击发大财，女人双击有钱花。 Вообще ца кхетам со хӀун дуьйцу. 吃一个。 Мер. Цига чуьра жижиган, понятно, дика хир ду цаьрга хаьттича, ну, цара и шайн движенеш. 真像小白虾吃过的亏，没吃过的双击啊。 И хӀун ю? В комментариях язъе шайна хӀун ю хуучу. 特别嫩。 Балча ма дехкал, дӀавер ас лерг тӀера тӀора дон. 双击扣个10，祝你们过年。 Ца еза, ца еза. 我的大爆头哈，吃成一个腿儿。 Китая осьминог бен яц маьрцун. Китай, Корея, Япония. 真的是有点占压。 Вообще я. Мерзи. Век хаьттичам ю. 醉虾啊！ О, корта хьабаккха. Корта хьабаккха харун. Корта дӀабаъ хьуна хӀун разница ю? Явно реза вацара цунна. Мала йоӀийна вай. ДӀайоьдучу хьаийци. О, ана дӀайоьдучу, дӀайоьдучу, дӀайеди. На, им хьалийци. Ма кхаллийлахь цунна хьайн де дакъа ву. 生像个八爪鱼啊，辣椒。 Уьш тӀе ца тоьшчи хьуьйлахь, живой юни, цунна хӀун разница ю? ТӀедуш тӀе кола хир ду ахь цунна. 再蠕动啊，腌制个15分钟啊，然后下个作品。 Вообще, моя твоя не понимает. Со просто цец ца волу сан. 满满的都是黄。 Сан уже гина церий хӀумаш тӀе ца вожу видеош чохь. ХӀара начинающий. 这是最小的螃蟹，小钱母。 Ситя ай. Как ца еш, ца ялор. 咱们现在吃一个生炝的大龙 虾。Ю, ю. Очень смешно, да, я. Подумаешь, хьо. Кухни яц ца кхечу чохь. Hello，朋友们，生炝发财蟹，下酒神器啊，嘎嘣脆，特别好吃啊，这个是生炝的啊。 Уф, чип-чиш юкъ сан звук юкъ церан. 整个是吃不了了，咱们抱个腿吧。 И хӀун ю дийций тхуна? КӀорни, миска кӀорни, осьминог дӀаюкъуш вац али, лайла. ДӀавойла гучара, дӀавойла узкоглазый. Ну, иштта вовшийн хьежа хьоьжуш Ӏай вай ши, ахьа яа ма йора, со хьоьга хьоьжуш Ӏийр ву. ХӀун ю цигахь? ХӀума ма яц цигахь. Кийра ца йоь, ца йоь. Тахана лойла. 生炝皮皮虾。 Суна-м ца яа йолу. Аша юа дери и яамаш алийша соьга, бакъ а шайна ахча дерш дац. 来，老铁们，我们今天吃一个生炝的那个发财蟹啊。 Уж крабш. Шашлык ю, понимаете? 来个皮皮虾，老铁，卤的啊。 Давай, лагӀулийла зударий кочо, давай, давай. А, спасибо. 真好。 高兴，高兴。 刚才没来得及吃啊，现在接着吃啊。来，再加点醋啊。吃一个它的腿啊，大肠。 Иштта ю-кх. ХӀуна, хӀуна тӀелиешиг. 好嘞，刚腌制好的白虾。 Деци, ба, хьо хӀун дан йолу теша? 吃一个。 Хьо ца юьту ма, суна заставлять еш хила соьга, подмигнуть. Тирам, да, заставлять еш чунах. Вай, и Яъжужи, Маъжужи вац, а церан къам ду-кх и. Кира яънаг дӀа ю цара. 此视频进来的老铁，男的双击发大财，女的双击有钱花。见发财蟹是必发啊。 吃好的，吃贵的哈，就是不吃免费的。 Трипофобия, ю сан, да, трипофобия, ца, ца, ца. 大长腿。 ДӀавала буьйгӀуш ца ючу. Тукарица хадош кховсийша. 想吃的老铁哈，扣个517。 Ваша школе а хӀума ца мара хьуна. 生炝小白虾，一口蒙财贵。 Кхаьнта, ой, школе ваша, тукар хӀунда дицдина, яа муьлш хадош дицделла яра суна. 有食欲的啊，用你发财的大手来个双击。 Корча дӀабу, ца бу, о. Уьш креветкаш ю уьш. Жима ю уьш до того. 生炝小白虾。 Уьш багӀа я. 再来一份儿。特别好吃。 Уьш ролтан санна чу тоьхча, хӀуъ ялахь шайга ролтан санна ю. 上一个视频没吃的啊，接着吃。 Ка а ца туху цхьамма дас, ас и просто и жима хӀумаш просто куьйга хьаэцчий суна кайолуьйтар яра цара. До того, просто до того чӀогӀа катор яра цара суна, ас просто сан жизнь яккха кира хьавоьцур йолуш, да, ца кхаруш, дӀаийчий. Ваша Дела, бехк ма билла, ну, и живой хӀумаш ю аьлла. ТӀехьажан видео яц суна. 继续倒啊，倒起来。有食欲的给我 ДӀайдира. 扣个666。 Корта хьабаккха беза хьуна, виц дӀабаханчара бахара. Корта хьабаккха беза. 吃一罐发财蟹，喜欢的给个双击。 Хьан Дела, да, иштта хӀумашна чохь юхуш ю-кх уьш. 满满的一小盘，吃一个。 Хьарам-м яц теша уьш яа. Ас уьш джамбас яа муьлш видео ма яккха иштта, до того цхьа-цхьа. Живой муьлш уьш. Видео йоккхур яра ас, но живой хӀумаш яа мегаш яц, хьайра ца ваьллахь. Ну, иза более-менее, братан, цецвала хӀума дац хьуна. Хьуьлахь йолу осьминогами бакъдерг дийцича дика. Дина-м яц и. 生炝皮皮虾，拌一下啊。哎呦，手有点麻。 Просто интересно ду суна, на вкус муха ю теша уьш, да? 超级 ЧӀогӀа интересно ду суна. 发财蟹，来一个啊。 И движение яц хӀинца цо юуш, иштта нана яхкина йиш ю кхузахь юхкуш. Эца дагадеанера суна, ну, кхехке еза, хӀун дан деза суна, вообще понятие яц цуьнан. ХӀуш богатый там ца валло цуьнан? Кхин ца сеттуни. Сица, братан, сица юийла. А, мел юуш ю, сица юийла. 发财蟹，撸串啊，吃起来。Сайн нана еза, шашлык ши бац сон цераш цигахь. Вай шашлык гӀарч олу дац, цхьа. ХӀун гӀо да вай шашлык? Ну, котам хуьлийла, кхин хуьлийла, шашлык нормальный, жижиг хуьлу хьакхера живой йолуш а дӀаюу, субханаллах. 哎，你们刚生炝好的那个发财蟹啊。 Тхуна сайн ши Джеки Чан мийра беттар бу, дӀавала ма яа. 特别美味的啊。 我能偷吃一个吗？ 够。 进来双击的啊，都是即将要发财的人。发财蟹，见者双击。来上一只。 可土啊，让我出海的。 生炝好的，再磕剥开，蘸点料。 Произошло убийство на ваших глазах. Hello，朋友们，生炝发财蟹下酒神器啊，嘎嘣脆，特别好吃啊，这个是生炝的啊。 Кхузахь кхин странно хӀума ша яц оха видео тӀехь. Ара-ара, и живой, и жим движениеш. И просто яккхий хӀума ша яц, ша ца беа уьш. Наконец-то катюгӀи. Спасибо за просмотр, подписывайся на канал. Thanks for watching, subscribe to the channel. Соьга хаттича. Со цецвала хӀума дац суна вай. Шу цецдовла хӀума ду аьлла ца хета суна цигахь, хӀунда аьлча вай дӀаяхана йолу видеош тӀехь до того жёсткий хӀумаш дара кхузахь цара жима хӀума шиъна. Шуна хӀара видео хазахетар ю яц-м ца хаьа суна даже. Он явно чувствовал, что за ним следят, потому что внезапно поднял глаза и посмотрел на кошку. Если нагахь санна хӀара видео сан канал тӀехь хуьлий, сан канал тӀехь хир ю шуна. Вежарий, йижарий. Иштта цхьа видео хилира вай. Цара йиънаш хӀун яра-м ца хаьа суна бакъдерг дийцича. Но со сайн диети тӀехь ву. Сайн диета латтош ву. ХӀора сайн диетин тӀера сайн неӀ ма яздина дац, иштта видеош хьорал ву со. Шуна видео хазахетар ю яц-м ца хаьа суна. Шун массарна Аллах реза хила, до этого момента шу хьовснехь. Ассаламу алейкум, марша Ӏойла. Кстати, да, подписаться на канал, лайк а дила.